pedo. Kena penalti bagitu. Di pertandingan nomor 8, Parseban Junior melawan Simpson. Parseban Junior menurunkan pemain baru Reko. Nando dengan nomor punggung 11, Iko dengan nomor punggung 10, Sevo dengan nomor punggung 6, Kaleb dengan nomor punggung 5, Tony dengan nomor punggung 9, Kevin dengan nomor punggung 7, dan Agus dengan nomor punggung 4. Simpson menurunkan pemain baru Reko. Putra dengan nomor punggung 4, Ivan dengan nomor punggung 6, Fabio dengan nomor punggung 12, Julio dengan nomor punggung 8, Isco dengan nomor punggung 10, Bobby dengan nomor punggung 11, dan Toro dengan nomor punggung 4. Wasit yang memimpin pertandingan di malam ini, wasit satu Bobby dan satu Bung Eno, Bung Bobby. Selamat bertanding, tim Sportivitas dan salam olahraga. Oh iyo, kartu merah. Ini kartu merah. Ampo. Ampo. Boleh kita nih. Iya lagi. Tolong abang ini lari ni seng pake rem ya. Pulang, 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 siapa? Hah? Oh, mo pulang. Buang palang-palang. Bang, boleh dikasih, Bang, boleh dikasih. Bola kawan, bola kawan, bola kawan. Apa? Kenapa? Ada. Mana? Dua, dua, dua. Masuk, eh. Jang kada katong maeng bagitu lai. Salah masih kanal. Jadi umpan wajib. Pedi konten, Pedi. Merah bola, merah bola. Tadi, Adi. Adi Tulio. Lagi. Jarak, jarak, jarak. Orang punya. Neymar. Bani. Bani. Mana beta merah? Dia merah. Jadi, yang jadi pergantian pemain dari Partai Junior, keluar Ucok dengan nomor punggung 10, masuk Kevin dengan nomor punggung 7. Mati. Jalan, Ari, Ari, jalan. Jadi. Orange bola, orange bola. Iya, tadi tuh masih. Nomor 6 tuh, yang pakai stand ke nomor 6. Bagus. Merah bola. Merah bola. Apa sih gol menang? Kuning dia. Ada. Balik, balik. Balik. Masuk. Sadar. Berapa isi menang? Itu.